Levée brusquement de ma chaise, je me dirigeais vers la chambre et dans le couloir, je semais mes vêtements et mes problèmes de la journée. Sur la barre de seuil, au sortir du salon, fut jeté mon pull dans lequel se trouvait encore caché le superbe top que de toute la journée personne n'avait vu. La photo froide de l'hiver. Sur le tas de chaussures, quelques centimètres plus loin, vint atterrir mon soutien-gorge. Et l'enlever m'arracha un soupir d'aise qui lui m'arracha un sourire qu'encore une fois personne ne vit. Faute à la solitude. Le foulard dans mes cheveux se déploya dans les airs avant de voler jusqu'au meuble d'entrée. Et en même temps que j'arrivais à la chambre, le jean termina de s'accordéonner sur mes chevilles. Mes chaussures évidemment n'avaient pas été ôtées avant, et le second soupir à consonance lasse et amusée fut bien différent du premier. Ma main déplaça le curseur du chauffage électrique et je m'assis enfin sur le bord du matelas. Rapidement, je m'allongeai, rabattis les plumes enfermées dans le tissu sur mon corps. Lourdes les plumes, lourd mon corps. Je me plaçai sur le côté, la couette au-dessus de mon oreille. Seul le nez, les yeux et les cheveux à l'air libre. L'odeur de la poussière que brûlait le radiateur me plut. Et puis, je me rappelai que je ne m'étais pas encore caressée. Le Havre. Lorsque j'entre dans la pièce alors que tu n'y es plus, alors que tout a été laissé sur place, éparpillé sur le tapis blanc et duveteux, je t'y imagine. L'odeur de la pièce est la tienne. Thé, bois et vieux livres. Ceux dans lesquels tu adores fourrer ton nez avant de me les faire sentir aussi. Je pourrais presque t'entendre passer de page en page. L'annulaire qui fait glisser d'une pression légère le papier vers toi, le faisant basculer au premier plan pendant qu'index et auriculaire sont pointés vers le haut. As-tu conscience que ce geste de toi m'est terriblement érotique ? Sais-tu qu'à peu de choses près, c'est dans cette position que ta propre main se plaît à te caresser ? J'ai longtemps cherché à mettre des mots sur cette gestuelle que je savais employer pour un autre usage. Il y a une relation sensuelle entre toi et tes livres, et si moi-même je n'aime pas beaucoup la lecture, je n'ai jamais tant aimé l'observer. J'ose, dans ce havre de tranquillité, déplacer un coussin et m'y asseoir. J'attends ton retour avec une sorte de timidité, et la culotte en coton trempée de mon désir de toi. Élixir. De ma bouche s'envole un sourire. Sur mes lèvres courent les soupirs. Il pleut fort de mon corps nu. Tu bois la tasse, c'est ma crue. Le mal, le bien, un tout, qui toujours laisse nos corps sous. Je me languis, tu me taris. Obéir à ce goût doux, je transpire dans tout ce flou. Je te jouis, tu me cries. Ta langue au creux de mes fesses, c'est mon moment, je suis déesse. De moi, t'abreuver, mon perméable aimé. Tes caresses sont mon ivresse. En S, tu me lèches le sexe. Avec toi me retrouver, ma perméable aimée. Pour vous, pour moi, pleuvoir de jouir. Coule, coule, nos élixirs. Jamais tout vu, jamais tout bu. Diluvien et l'absolu.
Souvenir. Je me souviens cette nuit blanche. Nous nous endormîmes main contre main sur nos chaises longues. Nous fûmes réveillés par les regards attendris des amis qui avaient profité de nos lits. Je me souviens d'un baiser donné. On nous surprit, on rit, on rougit, on se justifia. Je me souviens de cette bouée qui bougea autant que bougea l'eau, l'eau qui me lécha le sexe dans la pataugeoire. Je me souviens de l'air du ventilateur qui me fit battre des lèvres. Je me souviens de la serviette trempée, glacée, sur nos corps qui fumaient. Je me souviens de cette odeur, ce mélange de poppers, de lubrifiant et de sexe.